Вітаю, шаноўнае спадарства. Вы па-ранейшаму на канале Аляксея Блажэвіча АБ. І мы з вамі ўсё па-ранейшаму ў Лодзі, у Польшчы. Сёння ў нас 19 ліпеня, і вельмі цікавы момант. Они заўжды хто-небудзь дзе-небудзь можа трапіць на такі, скажам так, імпрэзу такую цікавую. Сёння на Палоўке, та фільмовы фестываль у Лодзі тут праводзіцца, будуць паказваць фільм, называецца «Ziemia obiecana» па-польску, па-расейску «Земля обетованная», па-польску будзе «Земля обетована», так? А ось гэты фільм здымаўся тут вот у Лодзі, он прысвечаны фабрыкантам лодзскім. А ось, і паказваецца он будзе в мясцовасці Ксежын Млын. Это была фабричная такая пляцоўка, фабрики тут были. И вось тут как бы можно сутыкнуцца менавіта с Лодзю, с гісторыяй фабрыкантаў. І хто жыве в Лодзі, раю паглядзець фільм гэты і схадзіць яшчэ абавязкова ў музей Лодзі. А калі вы ўжо там былі, то абавязкова паглядзець трэба гэты фільм. Ну, на гэтым ўсё. Неяк так. Усім пакуль. Да наступнага разу. To jest.